Helo, a chroeso i ddatrys problemau mathemategol anarferol, gan edrych ar Calcwlws, Braslunio Cromliniau, Differu ac Integru. Mwyn gwneud rhai o'r cwestiynau heddiw, byddem yn defnyddio siapiau cromliniau rydym yn gyfarwydd gyda nhw mwyn diddwytho siapiau cromliniau mwy anodd. Edrych ar gromliniau sy'n cael eu diffinio'n ymhlug, hynny yw lle nad yw yn destun y fformula. Yn ystyried graffiau sy'n cynnwys y ffwythiant modulus a'r ffwythiant modulus ei hun, efallai na fyddwch wedi dod ar draws hwn eto. Byddem hefyd yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd o gwmpas asymptotau, a byddem yn defnyddio theorem sylfaenol calculus. Cyn cychwyn ar y cwestiynau, dwi am fynd dros siapiau cromliniau fel x i'r pŵer 3 a pwerau odrifau positif, yn ogystal â'r pwerau eilrifau positif, x wedi'i sgwario, ac x i'r pŵer o 4. Fel gallem ei weld gyda x i'r pŵer o 3, ar gyfer x yn fawr a positif, mae hefyd yn fawr a positif. Ar gyfer x yn fawr a negatif, mae hefyd yn fawr a negatif. Ond ar gyfer pwerau positif eilrifau fel x sgwar ac x i'r pŵer o 4, ar gyfer gwerthoedd mawr positif a gwerthoedd mawr negatif, mae yn fawr ac yn positif, gan roi'r siart U. Ond ar gyfer x i'r pŵer o 4 ac x i'r pŵer o 6, mae'n bosib y bydd na lympiau rwle ar y ffordd. Ac yma gwelwn y graffiau o yn hafelu 1 dros x ac 1 dros x sgwar. Mae gan y ddau o'r graffiau hyn asymptotau. Yma, ar hyd yr ychelin x, ac yma ar hyd yr ychelin x ac Os nad ydych wedi clywed sôn am y term asymptot o blaen, mae'n golygu llinell mae cromlin yn agosau ato fo, ond byth yn ei gyffwrdd na chroesi, ond mewn anfeidredd. Yma mae gennym ni'r ffwythiant modulus, neu mod x, a'r symbol ar gyfer hwn yw'r ddwy linell vertical yma ar y ddwy ochr i x. Mae mod x yn hafal i x os yw x yn bositif neu'n hafal i 0. Ac mae mod x yn hafal i minus x os yw x yn negatif. Y modulus o 2 yw 2. Y modulus o minus 3 yw minus 3. Hynny yw 3. Felly, mae'n cael gwared ar arwydd negatif a gadael gwerth y rhif yn unig. Felly, bydd modulus o minus chwarter yn chwarter. Fel graff, dyma sut mae mod x yn edrych. Os yw x yn fwy neu'n hafal i 0,
mae'r graff o mod x yn hafal i x. Os yw x yn negatif, yna mae'r graff o y yn hafal i minus x, sy'n rhoi'r siap v. Os ydych yn gorfod tynnu llun o fodulus unrhyw ffwythiant, yna tynnwch lun o'r ffwythiant gwreiddiol yn gyntaf. Ac wedyn, sylwch ar unrhyw ran negatif o dan yr uchelyn x a'i adlewyrchu yn yr uchelyn x i'w gwneud yn bositif, fel yn yr enghraifft hon. O y yn hafal i modulus o x sgwar minus 1. Byddai y yn hafal i x sgwar minus 1 yn gromlin siap y, yn mynd drwy 0 minus 1 ar yr uchelyn y. Mae'r modulus o hyn yn cymryd unrhyw beth sy'n negatif, y rhan o dan yr uchelyn x, a'i wneud yn bositif. Felly mae'r gromlin hon yn mynd drwy 0, positif 1, ac felly yn creu'r siap w rhyfedd y gallwch ei weld. Felly, dyma ein cwestiwn cyntaf i wneud cais arno. Mae gennym 3 graff a 3 hyfaliad i'w paru. Rydym eisoes wedi edrych ar siapiau sylfaenol graffiau gyda'r pwerau o x o 3 a 4, felly bydd hynny yn gymorth i chi adnabod y graffiau os ydych yn edrych ar bwer uchaf o ffwythiant. Hefyd, mae gennym wreiddiau sy'n ailadrodd yma. Os ydych yn meddwl am gromlin gwadratig gyda'r hafaliad o y yn hafal i x plus 1 i gyd wedi ei sgwario, ydych chi'n gwybod bod hyn yn golygu ei fod yn cyffwrdd ar uchelyn x yn y pwynt lle mae cyfesuryn x yn hafal i minus 1. Felly, stopiwch y fideo yma a rhowch gais ar baru'r hafaliadau i'w graffiau. Felly, gallwch weld, gyda'r pwer mwyaf yn yr un gyntaf yn x i'r pwer o 4, rhaid iddo fod y siap sy'n edrych fel w, ac mae hyn yn cyd-fynd ar gwreiddiau sy'n cael eu hailadrodd yn x yn hafal i 0 ac yn x yn hafal i 2. Yn sicr mae'n gwartig neu x i'r pwer o 4. Mae gan yr hafaliad hwn x i'r pwer o 3 fel y pwer uchaf o x, ac mae hefyd ganddo gwreiddyn sy'n cael ei ailadrodd yn x yn hafal i 2, a gwreiddyn arall yn x yn hafal i 0. Felly, dyn ni'n gwybod ei fod yn cyffwrdd ar uchelyn x pan mae x yn 2, ac yn croesi'r uchelyn x pan mae x yn 0, sy'n golygu fod yn edrych fel hyn. Ac yn olaf, mae gennym x sgwar yn lluosi gyda x minus 2, sydd eto yn giwbig, ond y tro hwn mae'r gwreiddyn sy'n cael ei ailadrodd yn 0, ac mae'n croesi yr uchelyn x
pan mae x yn hafal I 2. Yn y cwestiwn hwn, rydym am dynnu llun y ffwythiant cymarebol 2x plus 1 dros x minus 3. Yn gyntaf, fel gyfynwyd I ni ei wneud, rydym am ei newid I fod yn a plus b dros x minus 3. Ac yna, defnyddiwn yr adrefniad hwnnw i'n helpu braslunio'r graff yn rhan B. Edrychwch yn rhan B I weld lle mae'r asymptotau yn gallu bod. Enghraifft, pryd mae'r enwadur yn 0. Ac yn olaf, yn rhan ec, byddwch yn defnyddio ein gwybodaeth o'r ffwythiant modulus I fraslunio graff o fodulus y ffwythiant yn rhan B. Felly, stopiwch y fideo nawr mwyn I chi roi cais ar y cwestiwn. Felly, yma mae gennym yr adrefniad o 2x plus 1 dros x minus 3. A gallwch unai gwneud hwn gyda rhannu hir, neu gallwch wneud fel y gwelwch yma drwy newid y plus 1 I fod yn minus 6 plus 7, sy'n golygu drwy wahanu 2x minus 6 dros x minus 3 a'r 7 dros x minus 3, fedrwn ni tynnu allan 2 fel ffactor cyffredin, a wedyn mae'r x minus 3 yn rhannu fewn iddo ei hun, ac yn rhoi bod yn hafal I 2 plus 7 dros x minus 3. Felly gallem ddefnyddio ein gwybodaeth o siap cyffredinol y graff o yn hafal I 1 dros x i'n helpu I wneud y ffwythiant hwn. Os ydych yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd i'r graff o 1 dros x a'r trawsffurfiad sy'n dod o'r adio 2 ac effaith yr 1 dros x minus 3 sy'n golygu fel rwy'n siŵr y byddwch yn cofio trawsfudiad o 3 i'r dde, a hefyd y lluosi gyda 7, os ydych yn meddwl amdano fel 7 lluosi gydag 1 dros x minus 3, just yn ei ymestyn yn vertigol. Felly, I gyd at ei gilydd, mae gennym symudiad o 3 i'r dde, sy'n symud yr asymptot o'r echelin 3 i'r dde, ac mae hyn mewn cadw ar syniad o bryd mae x minus 3 yr enwadur yn hafal I 0, ac mae'r graff yn mynd I blws anfeidredd neu minus anfeidredd pryd mae x yn hafal I 3. Gyda'r adio 2, mae hyn yn symud yr holl graff I fyny 2 yn vertigol. Ac felly, mae gennych chi'r asymptot llorweddol yn cael ei symud o'r echelin x at y llinell yn hafal I 2.
mae wedi cael ei ymestyn yn vertical gan y lluosi gyda 7. Fel y gallwch chi weld, mae nawr yn croesi'r uchelyn X ac Y, a gallwn gael hyd i'r cyfesurynau drwy rhoi X yn hafel i 0 i weld lle mae'n croesi'r uchelyn Y, ac mae hynny'n rhoi'r pwynt 0 minus 3, ac i weld lle mae'n croesi'r uchelyn X, mae gwneud Y yn hafel i 0 yn rhoi gwerth X o finws hanner. Ac felly mae gennych chi'r ddau set o gyfesurynau lle mae'n croesi'r uchelynau. Nawr gallwch gael rhan olaf y braslun hwn. Y modulus o ran B yw hi, ac fel y gallwch weld, da ni'n gwybod o dynnu lluniau o ffwythiannau modulus, mae unrhyw beth oedd yn negatif o dan yr uchelyn Y, nawr yn cael ei adlewyrchu yn yr uchelyn Y ac yn troi'n bositif. Y graff nawr yn croesi'r uchelyn Y yn y pwynt dim 1/3. Felly, dyma'r braslun terfynol o'r modulus o 2x plus 1 dros x minus 3. Felly, yn y cwestiwn hwn, da ni'n edrych eto ar bari hafaliadau a'i cromliniau. Un awgrym i chi yw edrych lle mae'r cromliniau yn croesi'r uchelynau. Felly, stopiwch y fideo nawr a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Ac fel y gallwch weld yma, pan ddech chi'n rhoi x yn hafel i 0, hynny yw lle mae'n croesi'r uchelyn Y, rydych chi'n cael yr hafaliad hwn. Yma, Y sgwar yn hafel i finws 1. Ac felly, does dim datrysiadau. Ac felly, mae'n pari gyda'r graff sydd ddim yn croesi'r uchelyn Y o gwbl. Pan mae x yn 0 ac Y sgwar yn hafel i x sgwar, cawn y datrysiad x yn ddim ac Y yn ddim, sydd yn pari gyda'r graff hwn. A phan mae x yn hafel i 0 ac Y sgwar yn hafel i x sgwar plus 1, cawn Y sgwar yn hafel i 1, sy'n rhoi 2 bwynt gyda'r cyfesurynau 0 plus 1 a 0 minus 1. Ac felly mae'n pari gyda'r graff hwn yma. Gadewch i ni edrych ar gwestiwn 12 nesaf. Pan dyn ni'n edrych ar ran ec, gwerth lleiaf S, byddem yn dod â Calcwlws i mewn. Oherwydd, pan ddech chi'n edrych am isafsymiau neu uchsymiau hefyd, mae dy wrth dy x yn hafel i 0. Neu yn yr achos hwn, mae'n debyg dy s wrth dy x. Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar gwestiwn 12. Felly, yma, dyn ni'n gallu gweld y datrysiad ar gyfer rhan A, Y yn nhermau x. Ac mae
S yn swm y ddau sgwar, x sgwar ac y sgwar, ac mae'n arwain ni at y mynegiad hwn ar gyfer S. Pan mae'n dod i ran ec yn edrych ar gyfer y gwerth lleiaf, os ydym yn differu mewn perthynas ag x, a'i roi yn hafal i 0, cawn y datrysiad x yn hafal i 4. A phan dyn ni'n amnewid yn s, cawn werth o 32. Ydym ni'n gallu bod yn hapus mai isafswm neu werth lleiaf yw hwn? Wel, mae d2s wrth dx sgwar, yr ail ddeilliad, yn rhoi gwerth o 4. Ac mae'r ffaith ei bod yn werth positif yn cadarnhau bod x yn hafal i 4 yn rhoi gwerth lleiaf. Gan edrych nawr ar gwestiwn 13, ym lle mae bec yn dangiad i'r cromlin y yn hafal i x sgwar, yn y pwynt lle mae x yn hafal i a. Ac mae'n rhaid i ni ddarganfod arwynebedd y driongl a dywyllwyd yn nhermau a. Felly awgrym bach i chi, mae'n driongl sgwar, a gobeithio gallwch chi ddarganfod hydoedd o ec ac o dy. Felly stopiwch y fideo nawr a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly gallwch weld yma braslun o y yn hafal i x sgwar, a dyn ni am ddarganfod hafaliad y tangiad drwy'r pwynt B, ble mae x yn hafal i a, ac felly y yn hafal i a sgwar. Os ydym yn cael hyd i'r graddiant ar gyfer unrhyw bwynt, cawn 2x. Ac felly, pan mae x yn hafal i a, mae'r graddiant yn 2a. Ac felly, gallem gael hafaliad y tangiad, sydd hefyd yn llinell bec a bd, gan ddefnyddio'r hafaliad o linell syth. Cawn yn y diwedd, y yn hafal i 2a x minus a sgwar. Mae d yn gorwedd ar yr uchelyn y. Felly, os rhown ni x yn hafal i 0, yn hafaliad y tangiad, cawn y yn hafal i finws a sgwar, sydd hefyd yn golygu bod hyd y llinell o i dy yn a sgwar. Mae'r pwynt ec ar y tangiad lle mae'n croesi'r uchelyn x. Felly, os rhown ni y yn hafal i 0 yn hafaliad y tangiad, cawn x yn hafal i a dros 2. Felly mae hynny'n golygu bod maint yr hyd o i ec yn a dros 2. Nawr, mae i ec ac i dy yn sylfaen ac uchder y driongl. Felly mae gennym hanner y sylfaen
lluosi gyda'r uchder sy'n rhoi'r arwynebedd o A i'r pŵer 3 rhannu gyda 4. Yn y cwestiwn hwn, da ni'n mynd i wneud braslun o ffwythiant modulus o ffwythiant modulus. Felly, os ydych yn ei adeiladu o'r tu mewn fel petai, a thynnu llun o y yn hafal i 2x minus 1 a'r modulus o hynny, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A dylech chi allu gweld wedyn lle mae'r graff yn croesi'r echelynau a lle mae'r uchafbwyntiau ac isafbwyntiau lleol. Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly, dyma'r 3 cham i adeiladu'r graff. Yn gyntaf, mae gennym y modulus o 2x minus 1. A gallem weld o ble mae hwn yn dod drwy greu'r llinell syth y yn hafal i 2x minus 1. Felly'r llinell goch yw y yn hafal i 2x minus 1. Mae hwn yn croesi'r echelyn x ar hanner. Ac yna, mae rhan negatif y llinell yn cael ei adlewyrchu yn yr echelyn x i roi graff y modulus. Yn yr ail gam, gallwch weld lle mae gennym y trawsffurfiad o minus 3, ac mae hwn yn symud popeth i lawr 3, gan gynnwys y pwynt hanner 0, yn newid i fod yn hanner minus 3. Ac am fod y graff hwn yn mynd drwy'r echelyn x, gallem roi y yn hafal i 0 i ddarganfod lle mae'n croesi. Oherwydd y modulus, os rhown ni'r gwerth positif o 2x minus 1 minus 3 yn hafal i 0, cawn x yn hafal i 2. Ac yna hefyd, bydd y negatif o'r mynegiad, 2x minus 1 minus 3 yn hafal i 0, yn rhoi pwynt croesi arall lle mae x yn hafal i negatif 1. Mae'n rhoi'r ddau gyfysurin x yma ac yma, lle mae'r graff yn croesi'r echelyn x. Ac yna yn olaf, cam 3, lle cawn ni'r modulus o'r ffwythiant hwnnw a gallem edrych ar y pwyntiau lle mae'n croesi'r echelyn x a chael yr adlewyrchiad lle mae rhan negatif y graff yn adlewyrchu yn echelyn x i roi'r darlun gallem weld yno o'r graff. Felly, yn y cwestiwn hwn, rydym am dynnu llun o f o x sydd yn x minus rhan cyfanrif o x. A'r rhan cyfanrif o x yw'r cyfanrif mwyaf sy'n llana neu'n hafal i x.
Dyma ddau enghraifft. Bydd f o 3.7 yn 3.7 minus 3. A mae 3 yw'r cyfanrif mwyaf sy'n llai na neu'n hafal i x, sy'n rhoi dim pwynt 7. Ac mae f o 3 yn 3 minus 3, sef 0. Felly, dyn ni'n mynd i fraslunio'r graff o y yn hafal i f o x, fel mae x yn mynd o ddim i 4. Ac yna wedyn, byddem yn cael hyd i'r gwerth o p, lle mae integryn y ffwythiant hwn o 2 i p yn 0.18. Felly, stopiwch y fideo nawr wrth i chi roi cynnig ar y cwestiwn hwn. Felly, mae gennym ni yma'r braslun o f o x yn hafal i x minus rhan cyfanrif x, ac sydd yn gyfres o 4 llinell croeslinol. Yn yr ail ran, yn edrych ar ble mae'r integryn rhwng 2 a p yn rhoi gwerth o 0.18. Tybiwn fod p yn rhyw gwerth yn amlwg yn fwy na 2, ac yna gallem weld bydd gennym driongl isosgeles, ongl sgwar, gyda'r vertigol a'r llorweddol o'r un hyd, ac felly cawn bod yr arwynebedd yn hanner y sylfaen lluosi gyda'r uchder, a chawn hanner p minus 2 i gyd wedi ei sgwario. Drwy osod hwn yn hafal i 0.18, cawn werth o p i fod 2.6 neu 1.4. Ond am fod p yn fwy na 2, am ei fod yn derfan uchaf yr integryn, mae p yn hafal i 2.6. Mewn rhai o'r cwestiynau canlynol, byddem yn defnyddio theorem sylfaenol Calcwlws, a byddwch wedi dod ar draws yn barod, ac yn ei wybod, sef bod integru a differu yn wrthdroion i'w gilydd. Yn y cwestiwn hwn, dyn ni am roi integrynau mewn trefn yn ôl eu maint, heb wneud y cyfrifiadau. Dwi ddim am roi awgrymiadau, felly cawn weld sut ydych chi'n gwneud. Stopiwch y fideo a rhowch gais arno. Felly, heb wneud y cyfrifiadau, gallwch ddefnyddio'r arwynebeddau i ddarganfod prin yw'r mwyaf. Os ydym yn edrych ar yr y yn hafal i x rhwng 0 ac 1, a'i gymharu gyda'r y yn hafal i x sgwar rhwng 0 ac 1, yna mae'r integryn o y yn hafal i x rhwng 0 ac 1 yn fwy. A rhwng 1 a 2, nid yw'r integryn o y yn hafal i x cymaint a'r integryn o x sgwar rhwng 1 a 2. Felly, trwy ystyried arwynebedd y ffwythiannau, mae gennym ni'r drefn canlynol. Yr un lleiaf yw'r x sgwar rhwng 0 ac 1. Yna, x rhwng 0 ac 1, ac wedyn x rhwng 1 a 2, a'r un mwyaf yw yr x sgwar yn cael ei integru rhwng 1 a 2. Yn y cwestiwn hwn, dyn ni am edrych ar y 6 graff y gallwch chi gweld a'i paru i mewn i 3 phar. Un o'r par y ffwythiant a'r llall
integryn. Felly, os ydych yn edrych ar siapiau'r cromliniau gan gofio'r siapiau dyn ni wedi gweld yn barod a meddwl beth fyddai differu'n un o'r cromliniau a gweld os ydych yn gallu adnabod y graff. Felly, stopiwch y fideo nawr a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly, jyst yn adolygu'r siapiau x i'r pwyr o 3 ac x i'r pwyr o 4, mae'n edrych fel bod a yn ffwythiant cubic ac ec yn gwartig neu ffwythiant x i'r pwyr o 4. Ac felly mae hyn yn ymlygu bod ec yn integryn a bod a yn differyn o ec. Os ydych yn differu x i'r pwyr o 4, rydych yn cael 4x i'r pwyr o 3. Felly dyma un par wedi ei ganfod. Adolygiad cyflym yma o'r graff o 1 dros x neu x i'r pwyr o minus 1 a hefyd y graff o x i'r minus 2 neu 1 dros x sgwar a gallwn weld bod graff e yn edrych fel graff x i'r minus 1. Ac mae d yn edrych fel graff x i'r minus 2, ond ei fod yn negatif. Hynny yw, yr adlewyrchiad yn yr uchelyn x. Felly, minus x i'r minus 2. Ac os ydych yn edrych yn ôl at y graddiant o e, mae pob amser yn negatif, sydd yn ymlygu y dylai d fod yn minus x i'r minus 2 a'i fod yn differyn e. Felly, os yw d yn differyn e, yna mae e yn integryn d. Felly dyna bar arall wedi ei ganfod. Mae hyn yn gadael y par olaf, graffiau ef a b. Ac eto, gallwn weld bod ef yn edrych fel y graff o x i'r minus 1, gyda b yn bositif x i'r minus 2. Ac os edrychwn ni ar y graddiant o ef, gallwn weld ei fod yn wir yn bositif, ac mae hyn yn ymlygu bod b yn raddiant neu differyn ef, ac felly y bydd ef yn integryn b. Dyma gwestiwn arall yn cysylltu arwynebedd ac integru. Os dyn ni'n edrych ar hafaliad y gromlin y yn hafal i x plus a lluosi gyda x minus b gyd wedi ei sgwario, gallem sylwi eto ar y gwreiddiau sy'n cael eu hailadrodd yna gyda'r pwyr o 2. Felly, gallem canfod ble mae'r gromlin yn croesi'r uchelyn x cyn i ni ddechrau integru. Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly, gallwch weld o'r gwreiddiau sy'n cael eu hailadrodd bod hyn yn ymlygu pan dach chi'n rhoi yn hafel i 0, mae'r pwynt lle mae'r gromlin ond yn cyffwrdd ar uchelyn x yn b, a lle mae'r gromlin yn croesi'r uchelyn x yn minus a. Felly, dyn ni'n gwybod beth yw ein terfannau ar gyfer yr integryn. Felly nawr, dyn ni angen ehangu i weld beth yw'r polynomial y byddem yn integru. Ac wrth ehangu, yn cael y mynegiad hwnnw ar y gwaelod. Felly dyma'r holl waith cyfrifo, jyst yn rhaid i chi fod yn ofalus iawn gyda'ch algebra, a phan ddych chi wedi ei integru, bydd yn edrych fel hyn. Mae rhoi eich terfan uchaf o b
a'ch terfan isa o minus a I mewn yn rhoi'r mynegiadau hyn, ac yna ehangu hwnnw a thynnu canlyniad y terfan isaf. Y peth gorau i'w wneud yma yw cymryd y deuddegfed allan fel ffact gyffredin, oherwydd yr holl ffracsiynau, sydd yn rhoi wedyn y rhifau cyfan gallwch ddelio gyda nhw. Ac yn derfynol, gyda'r deuddegfed fel ffactor cyffredin, mae'n dod I lawr I b i'r pŵer o 4 plus a i'r pŵer o 4 plus 4 a b i'r pŵer o 3 plus 4 a i'r pŵer o 3 b plus 6 a sgwar b sgwar, sydd, gobeithio byddwch yn sylwi, yn a plus b i'r pŵer o 4 o ehangiad y theorem ffainomaidd. Felly, dyn ni'n gorffen gyda gwerth yr integrin yn 1/12 o a plus b i'r pŵer o 4. Yn y cwestiwn hwn, mae gennym ni'r integrin o 0 I 4 o ffwythiant modulus x lluosi gydag x minus 2. A'r hyn sydd gennym i'w wneud yw dangos bod hynny'n gywerth ar integrin o x lluosi gyda 2 minus x rhwng 0 a 2 wedi adio at yr integrin o x lluosi gydag x minus 2 rhwng 2 a 4. Y ffordd gorau I ddangos hwn fyddai braslunio graff o ffwythiant modulus o x lluosi gydag x minus 2 a fel dyn ni wedi gweld o blaen, dyn ni'n gwneud hynny drwy yn gyntaf braslunio'r graff o x lluosi gydag x minus 2 sydd yn gwadratig a dyna fy awgrymiad I chi fel man cychwyn ac yna pan ddech chi wedi braslunio x lluosi gydag x minus 2 yna edrychwch ar graff y modulus o'r ffwythiant hwnnw. Felly stopiwch y fideo nawr a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly gallwch weld bod gennym ni nawr y graff o yn hafal I x lluosi x minus 2. Os ydych yn rhoi yn hafal I 0, I weld lle mae'n croesi'r uchelyn x, fe gewch chi'r gwreiddiau x yn hafal I dim ac x yn hafal I 2. Mae'n gwadratig a chyfernod y term x sgwar yn bositif, felly mae'n siap u. Wrth ystyried cymesuredd, gallwch weld bod ei isafbwynt yn digwydd pan mae x yn 1, hanner ffordd rhwng dim a 2. Ac os ydych yn rhoi gwerth o 1 ar gyfer x yn yr hyfaliad, yna cewch gwerth o minus 1, felly ei safbwynt yw 1 minus 1. Nawr, o dan y graff hwnnw, mae gennym y graff o fodulus x lluosi gydag x minus 2. Lle, fel yr ydym wedi trafod yn gynharach, mae popeth oedd yn negatif wedi ei adlewyrchu yn yr uchelyn x ac wedi troi'n bositif. Felly, os dyn ni am integru modulus x lluosi gydag x minus 2 rhwng 0 a 4, yna mae'n rhaid I ni wneud mewn 2 ran. Oherwydd rhwng 2 a 4, mae gennym ni'r
y yn hafal i x lluosi gydag x minus 2 gwreiddiol. Ond rhwng 0 a 2, mae gennym y siap o finws x lluosi gydag x minus 2. Ar hyn, a gellir ei ysgrifennu fel minus x sgwar plus 2x, neu ei ffactori fel x lluosi gyda 2 minus x. Felly mae hwn yn gallu ein helpu i weithio allan yr hyn mae'r integrin i fod i roi. Nawr i orffen yr integri. Felly, dyn ni wedi gweld o'r graffiau bod yn rhaid i ni integru'r ffwythiannau ar wahân rhwng 0 a 2, lle dyn ni'n integru x lluosi gyda 2 minus x, ac yna rhwng 2 a 4, lle dyn ni'n integru x lluosi gyda x minus 2. Gallwn fynd ymlaen ac integru. Felly, gan luosi allan y bracedi yma i roi 2x minus x sgwar, ac yna mae gennym x lluosi x minus 2 yn yr ail integrin. Gan integru, ac wedyn rhoi mewn y terfannau, terfan uchaf, terfan isaf, ac yna tynnu ar un fath gyda'r ail integrin. Yn y diwedd, gan obeithio eich bod chi wedi cael yr un ateb y minnau cawn 8 uned sgwar. Yn y cwestiwn hwn o wefan Enrich, gofynnir i ni ddangos bod yr integrin o f o x rhwng 0 ac 1 yn llai na neu yn hafal i 1. Dywedir fod f o x wedi rannu gydag x yn llai na neu'n hafal i 2 pan mae x rhwng dim ac 1 gan gynnwys 1. Mae x yn fwy na dim am ei fod yn dweud fod f o 0 yn 0. Felly, y byddwn ni'n cychwyn hwn drwy wneud f o x yn destun y fformula, ac yna am ein bod ni'n edrych am yr integrin o f o x rhwng 0 ac 1 yna'n gwneud hynny i ddwy ochr y fformula. Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. Felly, o'r amodau a roddir yn y cychwyn, bod f o 0 yn 0, a chi'n belled fod x yn fwy na 0 ac yn llai na neu yn hafal i 1, fod f o x dros x yn llai na neu'n hafal i 2, gyfynnir i ni ddangos bod yr integrin o f o x rhwng dim ac 1 yn llai na neu'n hafal i 1. Os cymerwn ni f o x wedi rannu gydag x yn llai na neu'n hafal i 2, a lluosir ddwy ochr gydag x, ac nid yw x yn gallu bod yn 0 oherwydd nid oedd hwnnw yn y parth a roddwyd ar gyfer x. Gallem wedyn integru dwy ochr yr anhafaliad hwn rhwng 0 ac 1. Ar yr ochr dde,
mae gennym yr integrin o 2x yn x sgwar rhwng dim ac 1. A chawnir gwerth o 1, ac felly, dyn ni wedi dangos yr hyn a ofynwyd amdano. Felly, yn y cwestiwn step hwn, rhoddir hafaliad cromlin. Mae A yn rhif real a gofynir i ni ddangos ar gyfer unrhyw werth o A bod y gromlin honno yn cyffwrdd ar gromlin gyda hafaliad y yn hafal i x i'r pŵer 3 yn y pwynt 2,8. Ac yma mae yn cyffwrdd yn y pwynt B yn golygu bod y ddwy gromlin yn cyffwrdd yn B a bod ganddynt yr un graddiant yn B. Mae'n rhaid i ni ddarganfod cyfesurynau unrhyw bwynt croestoriad arall ar gyfer y ddwy gromlin. Felly, dyn ni'n edrych yma ar ddau beth. Ym lle mae'r cromliniau yn cyffwrdd, lle mae'r cromliniau yn hafal, a lle mae gan y cromliniau'r un graddiant. Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar y cwestiwn. Os ydym yn gwybod bod gan y ddwy gromlin yr un graddiant, yna gallem ddefnyddio differu i ddarganfod ei graddiannau cyffredinol, a rhoi'r cyfesurynau 2,8 lle mae x yn 2 er mwyn cyfrifo'r graddiant yn y pwynt hwnnw. Felly, dyma raddiant y gromlin gyntaf. Pan mae x yn 2, cawn fod di wrth di x y graddiant yn 12. A hefyd, gyda'r gromlin arall yn hafal i x i'r pŵer 3, mae'r graddiant cyffredinol di wrth di x yn 3x sgwar. A phan mae x yn hafal i 2, cawn fod y graddiant yn 12. Felly, yn y pwynt gyda chyfesurynau 2,8, mae gan y cromliniau'r un graddiant. Hynny yw, mae nhw'n cyffwrdd â'i gilydd. Nawr, ar gyfer y pwyntiau croestoriad, gallem roi hafaliadau'r ddwy gromlin yn hafal i'w gilydd am ein bod ni'n gwybod bod y ddwy yn hafaliadau yn hafal i. Ac os ydym yn gwneud felly, gallem ddatrys lle maent yn croesi. Felly, gan drefnu'r hafaliad hwnnw i fod yn hafaliad yn hafal i 0, gan ddod ar x i'r pŵer 3 drosodd i'r ochr arall, nawr mae gennym hafaliad cubig y gallem ddweud sy'n gywerth a x minus 2 i gyd wedi sgwario, lluosi gyda bx plus ec. Y reswm am hyn yw y dywedir wrthym bod y cromliniau yn cyffwrdd pan mae x yn hafal i 2, ac mae hwn felly yn wreiddyn yr hafaliad hwn sy'n cael ei ailadrodd. Felly, rhaid bod y cubig dyn ni wedi ei ffurfio drwy roi hafaliadau'r cromliniau'n hafal i'w gilydd yn gywerth a x minus 2 i gyd i'r pŵer 2, lluosi gyda rhywbeth x plus cysonyn. Felly, os defnyddiwn ni b ac ec i gynrychioli'r cysonion, gallem nawr gymharu dwy ochr yr hafaliad a gweld bydd y nifer o x i'r pŵer 3 yn a minus 1 ar yr ochr chwith ac yn hafal i b ar yr ochr dde os ei hangwn y ddau braced hyn. Gallwch weld hynny jyst trwy sbïo. Felly,
Mae gennym hafaliad sy'n cysylltu A a B. Os rhown ni B i mewn fel A minus 1, ac os gwnawn ni gymharu'r cysonion, mae gennym A minus 1 x i'r pŵer 3, rhywfaint o x sgwar, rhywfaint o x, ac mae gennym negatif braced 8a plus 16 fel term y cysonyn ar yr ochr chwith. A nawr, edrychwn ar faint term y cysonyn ar yr ochr dde. Yma, cawn gysonyn o'r minus 2 i gyd wedi sgwario, sydd yn plus 4, lluosi gyda ec. Felly, mae'n hafal i 4 ec ar yr ochr dde. Ac wrth symleiddio hwnnw, cawn fod yna perthynas rhwng A ac ec, sef ec yn hafal i minus 2a minus 4. Felly gan amnewid B fel A minus 1 ac ec fel minus 2 minus 4 ac gan dynnu'r arwydd minus allan fel ffactor cyffredin, rydym yn gwybod bod y cromliniau yn croestorri pan mae x minus 2 i gyd wedi sgwario'n hafal i ddim, a rydym yn gwybod hynny ac x yn hafal i 2 yw'r lle maen nhw'n cyffwrdd, neu pan mae'r braced arall yn hafal i 0. Felly, os rhown ni'r braced hwn yn hafal i 0, a gwneud x yn destun y fformula, cawn bod x yn hafal i 2a plus 4 rhannu gyda a minus 1. A chi'n belled a fod a ddim yn hafal i 1, yna cawn fynegiad ar gyfer y cyfesurin x o'r pwynt, unrhyw bwynt arall, lle mae'r cromliniau yn croesi. Dyma gwestiwn enrich arall. Mae hwn ar Integru. Pa un o'r mynegiadau canlynol yw'r mwyaf, P neu Q? Felly, stopiwch y fideo a rhowch gais ar y cwestiwn hwn. A jyst defnyddiwch rheolau arferol Integru. Felly, i integru x i ryw pŵer, da chi'n adio 1 at y pŵer a rhannu gyda'r pŵer newydd hwnnw. Mae a a b yn positif, felly does dim rhaid i ni boeni am gael x i'r pŵer o minus 1. Felly, pan ydych chi'n integru x i'r pŵer o a plus b, ydych chi'n adio 1 at y pŵer a rhannu gyda'r pŵer newydd. Ac yna, ydych chi'n rhoi i mewn y terfannau o t a 0 i gael y mynegiad hwn. Yma. Yn yr un modd ar gyfer Q, pan ydych chi'n integru x i'r pŵer 2a, byddwch yn cael x i'r pŵer 2a plus 1 wedi rhannu gyda'r pŵer newydd hwnnw. Ac yna, da chi'n rhoi i mewn eich terfannau o t a 0 a'r un modd ar gyfer x i'r pŵer o 2b. Byddwch chi angen
lluosi'r rhain wedyn. Pan ddych chi'n edrych ar y mynegiad ar gyfer Q ar ôl i chi liosi, dylech chi gael y mynegiad sydd gennym ni yma yn y pen. A nawr, dyn ni angen edrych ar y gymhariaeth o P a Q. Sut gallwn ni penderfynu prin yw'r mwyaf? Q gydag enwadur o 4AB plus 2A plus 2B plus 1, neu P gyda'r enwadur hwn. Mae'r ddau ohonynt yn eitha tebyg. Y ddau ohonynt gyda 2AB plus 2A plus 2B plus 1 yn gyffredin. Ond bod gan P A sgwar plus B sgwar yn ychwanegol a bod gan Q 2AB ychwanegol. Felly, pa un yw'r mwyaf? Ydy A sgwar plus B sgwar yn fwy na 2AB? Wel, os tynnwn ni 2AB o'r ddwy ochr, gwelwn ein bod ni'n cael ehangiad A minus B i gyd wedi sgwario, sydd yn bositif neu'n 0 os yw A yn hafal i B. Felly, gan weithio ein ffordd yn ôl, cawn bod A sgwar plus B sgwar yn fwy na 2AB pan nad yw A yn hafal i B. Ac felly, mae gan P yr enwadur mwyaf, sydd yn golygu bod P yn llai na Q. Neu, os yw A yn hafal i B, mae P yn hafal i Q. Felly, yn gyffredinol, mae Q yn fwy na P, heblaw pan mae A yn hafal i B, pryd mae P a Q yr un maint. Felly dyna ddiwedd ar y cwestiynau yn ymwneud â'r testun o Braslunio Cromliniau, Differu ac Integru. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau eu gwneud nhw.